Ng kmal ungil tutau, Nancy, kede kmal ngeltengat el kuk mekerker er chelecha el tutau, e ng me teloi er kid ngka el metekoked el rubak, a Rekemesik Surangel Whipps Senior. El kede kmal ngeltengat el ng kuk ngiluu a temel e me bengked, me ng chelechang happy Monday el mo er a bek el chad el kuk obengked er a Dotaut. Me a uchei er a bo domuchel er tia el program er kid e rubak, ak mo chuieuii tia kid el bades. Tia el ngar er a Malachi 3:10. Bring all the tithes into the storehouse, that there may be food in my house. And try me now in this, says the Lord of hosts, if I will not open for you the windows of heaven and pour out for you such blessing that there will not be room enough to receive it. Tia kid. A mo outekangel el kora ngosuid el smodii tia el bades. E le tia kmal beot el bades el ng uasei, ng aike el ngar er ngii er kau el bla mkerker el tedobech er aika el one-tenth er a ududem el mei el mei er a blik, me kuusbech e kumekngeltengat er kau, bo lak a delemerab er kau el uker a klengeltengat el eko er kau. Uaisei. Mesaul a Dios er a ungil tekingel e rubak. Ka bong e Nancy, ka kuk mo kora open er tia el interview er kid er a Rekemesik. Me a kmal lmuut el mo melemolem er isei. O, uaisei. Se er a ksoldau e ak mlo el mo omes er tia el 10% e kmal klou er a renguk me a kuk er sei bai aika el udoud e diak kulab el. Tia tithe. O. Le ng mle soak el mo mechar er a Merikel el tia el Merikel a sei kid e kim soldau, ak mesuk a $65 a month. Ai, ai, ai. Tia kmal meringel a bo kumecherar a mlai el me ak uase hale bai ksave. Me ak olab el omart er a eungel a chiull. E solang a ngka el soldau a mesam ng mo el ruchellii tia el wallet er ngak. E mei el mei, mei el udoud. Me ak kuker er tir el uasei, ngar er ngii a ikal udoud el uasei ng diak ki modengei. Me ak mo, me ng ulebeklatk er ngak er tia kid el tekoi el uasei, ng mera el diak el kired el ngmai ikal el save el kmo ng klokled el aika kloklel a Rubak. Uaisei. Sei kid er a ki bo mo uaisei el mei er chelechang, dirkak a taem ki bo mesong. Uaisei. Chelecha a mechas er ngak a diak el chad er a Sebadong. Ngak a chad er a Presbyterian. Presbyterian Church, o se er a omit. O. Me tia er a ki bo, tuk me kid a kired el omelai a ongeltachel er kid. Aike el ududem a kired el omelai a ongeltachel er kid, ng uasei. Tel 10%. O, tia ng uasei tia maklo. Me aki le tia a deliang el mo diak el sebeched el, tia el 10% tia maklo. Mo diak el sebeched el kudmokl a ikel sebeched el kudmokl. E mo e mo medengei me ng ouchais a tia el story er ngak er a tia el menga ududek. E se er a menga ududek e ak mlong e sebechek el lmuut el ududek, e pay a tithe er ngak, e mecherar a mlai el kuk dimlak el kucherar a ngar er a bab el, ak di mlecherar a ngar er a $150 el mlai. Oh, wow. Er sel taem, o, o. Sel sebechel di mo ikal tia el mo. E tia el mlik a diak el sebechel el mo speedo me ak di mera er a ikel. E sei kid e ke dirk ngalek er a skuul. Oi. Ng diak, ng mla ngalek er a skuul. Me ak mla mo merek el soldau. O, ke mla mo merek el soldau. Me ak, el a se mlo kora mla mesen. Ng diak, aika el, ke mla mecherar a mlim el 150. O, di mle 150. E merekong e accident. A di. Ak mera el mei er tia el stop sign, e merekong a kumes er a mlai el mera el mei. Me ak mo kora burek, ak mo kora gasoline el orreched el. Me ng di sa, me ng pass er tia kumes er ngii el mlai, ng di mera el mei, kumes er ngii ng diak bo lstop er a stop sign. O. Me ak dirk ak pass er tia el stop sign, e ngii a mo ungil er ngak. Ke ngeltengat el dimlak mekesakl, me ng mo klou el telemall. Me tia kid e ak se tia el blik a, e ng diak el dechulel e. Dimlak el soak el ouchais er tirka el chad er a insurance el uase tia el blik a diak el bo el sebechel el mo merael er a ngar er a 10 mile, 15 miles an hour. Me te mei el uasei, me mlak mo oltutakl e ki meskau a udoud. Okay. Me te meskak a 3000. Me ke mesa tia el 150 el mlai el. Ng locha sel tight el bla pay er ngii. Oi. Me uaisei. Me ng diak bo el stop a rubak el omekngeltengat er kid. Oh. Me ng merang. Me ng mechar a mlik el telkib el ungil er tia el me kot el mlik. Uaisei. E locha tight er ngii. Me ng a lebebil e ng kmal mo soad el uase ak mekerang e mo meteet. Ng di lsekum kede diak doltirakl a lolekoi a rubak el uasei, me er ngak, aike el soam el rokui a di bo kbeskau. E ng lmuut el oisois er aike el soam. Le bas er ngak a kmal bleketakl el uasei a kot e mo osiik er a rengedel a Dios. Aisei. Me a llemeltel, aika el rokui a di eko er kau. Di eko er kau. Uaisei. Sei kid el mei el ak practice er ngii e ng kmal di kmal ungil merael. Saul a Dios el rubak. Me ng ngar er ngii a rebebil er a rechad el oker er ngak el uasei, e kede mekerang e mo meteet me ak mo kom di mlo a one tenth er a ikal kemiu, omais me a ikel sel. Kede mekerang e mo merael. Sei kid. Me ng merael tekoi. E kom a dai job le ika kid a practice. Uaisei. Rubak me ng ngar er a Biblia, ng soal a Rubak a derellii, le ng kuk nguu e nguu el omekngeltengat. E ng uasei, omnguu el meskak e ak open er tia el window er a heaven, me ng diak a warehouse er kau el sebechel el otekur a ikel kbeskau. Uaisei. Me a lmuut el uaisei. Ia. Ia, ak soak el quote er ngka el former speaker Ignacio Anastasio. Ng mo ngar. E ng uasei, te oker er ngii el uasei, kau ngera me ke di omekedechor a ikal ikelesia. Le ngka a mla mekedechor a ikelesia er a Katolik, me a ikelesia er a Emmaus, me a IA. Oi, e ng uasei, ia, tia el sebelek el kuba el mo mesa Rubak a renguk a kmo ng klou, e ng di tia el me sebelel, e ng di mo diak el sebechek el otekur er tia. Ka mo sa. Uaisei. Se ng diak el sal bo lungil e Irene. Lungil. Me a kired el mesuub er ngii a rebek el chad. Me ng mera me ng soam ngar er ngii a remekekerei el chad el omes e mo meringel a uldesuir e te di mekekerei e oureng el uasei le bo lemerau e bo lebetok a ngera er tir. El bebil e mo meringel a bdelir e sorir el dirrek el mo melemall a klengar er tir. E te ngar tekingel ngka el rubak el bla lomo meklatk er kid el uasei kede osiik er a rengedel a Dios a kot. E a rokui el tekoi a rokui el tekoi a di me mo obengkel sel. Uaisei. Kmal mesaul. Me ng ngar er isei kid e lak de kora mo mesaod a siobai. Uaisei. Me sel dosaod a siobai e kede mo kot el omes el uasei tia el bo kuruul er ngii el siobai, ng ngar er ngii a rechad el sorir. Uaisei. E a lsekum ng diak a rechad el sorir, e ng mekerang e doruul er ngii el mo sorir a rechad. Uaisei. Kom dengelii a Coke. O, Coca-Cola. O, se er a lekot el omuchel, e ng kmal mle klou a advertisement er ngii. Me ng tirka a kmal mlo ansing er tir me a lebo el dirkok er tir me tia, e te mo kora medengei a uldesuir me te mo diak el advertise. E a Pepsi a kuk mo dmaut el advertise el di ua Coke. Uaisei. Me a lluut a Coke el mo chang dirrek el medengelii er tir. Uaisei. Le te mla mo tit er a Pepsi. Uaisei. Ng kired el sel bo moruul a urerem, e ng kired el ochotii el uasei, a lsekum ng diak lodengelii a rechad e ke mekerang e moruul er tir el mo medengelii. Uaisei. A mle call er kemam er se er a ki mo stoang a uasei, mekerang e a chad sel lengasech er a mlil, e ng kot el dobedebekii a Surangel and Son el mei. Uaisei. Uaisei. Me ng kede olenganget a cheral a klalo e mo ungil a service er kid, e mo di smile, aikei kid a bebil er a tengtengel a doruul er a rechad el mo sorir tia el ureor. Me ng mera el tekoi. Le sei kid el taem, e ng mla er ngii a okoam a okolem a derengel siobai el mla er a Belau. lomuus a klalo el retail. Oh, se er a 1980. Oh. E se er a ki bo mo siobai el mei er chelechang, e ng di medechel kuk west. Uaisei. E aki mera el mla test, ngak me a rubak er ngak a mla test aika el rokui el retail er a kall. E a kot el beot a cheral a Surangel and Sons. E a dirrek el kmal soak er tia kid el mo lmuut er ngii el tia el smile e customer is king. A rokui el chad er a Surangel a ou uniform er a bekerkard, e ng ngar er ngii tia kid el logo el smile e customer is king. Tia kid er a lomuchel el me lmuut er chelechang, me ng beot er kid a identify el uase, oh, ngke a oureor er a blil a Surangel, e a lsekum ng kuk ngar er ngii a desa el kora diak el sal el smile e ng sebeched el kuk uase, e a lika kora kemiu a logo er kemiu a customer is king. Oi. Me ng, ak olengit er kemiu el chad er a Belau el somiu el mo siobai. Ng kiriu el ochotii el uase mekerang a rechad a ousbech er tiang. Ongeru me ng kirir el mo ungil a service er kemiu me a cheral. Ongedei e ng kirir el ngar er a main road. Uaisei. Me ng sebechir a rechad el beot er tir. Mereched el mesa. Uaisei. Oi, e beot er tir el mo. Oi. Aike kid a bebil er a uchul e ng mo sebechiu el siokai, mo siobai. Uaisei. Le ng a oumesingd er kid el chad er a Belau a di mekerokl el mo er a siobai. E omdasu el mo, aika kmal di beot. A lechub aika diak el beot, aika meringel. Meringel el ureor. Oi. Me ng a uchul me kede omes e ng mla er ngii a rua Rengiil el meklou el stoang, me a rua Nekol el meklou el stoang, me a rua Beches el rak. KR. Me a KR, me a Modekngei. Oi. Ng mla mo dibus. Uaisei. Me ngka el Masami el ngar tiang. Uaisei, Masami er a Chelbelau. Oi. Me a Anderson. Me a Anderson. Kiosi Anderson. Oi. El a Kiosi Anderson a dmu er ngak el uasei, kau ng diak di meruul a stoa er kau el mle diuekl, le ngar er ngii a mle six a stoa er ngii. Oh. Oi. Me ak mo ng diak. E a ki kuk di ngar er tia kid el di mlismuk er kemam. Chimo el basio. Oi. Le ng dirrek el kired el omdasu er a expense er a siobai. Uaisei. Uaisei. Ng diak di mrellii a siobai el kmal mo klou. E lak mo omdasu el uasei ng tela a bo mechitii me a tela a bo mskur. Uaisei. Oh, le lak e ng locha mo ngmai er a kuk delongelel e diak dodengei. A sal mo klou a omengoit er ngii, e ng mo meringel er kau el kuk harau er a rechedam. Me aike el bebil er a service el kau a kirem a rua dengki, me a rua, oike kid. Operational expense. Ak remember a lekot el omuchel er tia el dirk mle Central Market, tia el PNCC er Oreor er chelechang. E ak ulemes er kau me a Mrs Whipps, kau me a Marilyn, el kom di derurt er a chelsel me a tuangel me a ngerang, kom ulemuchel kemiu a oureor. Hire a rechad me di kemiu a dirrek el mla er sel lomkokl el mo er a bek el sils. Le ki ulemes, e tia el income el ki mo er ngii, a lak ki mo olengeseu er ngii, e a ki broke. Uaisei. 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 Me ng sel lorael el mo mesisiich, e ng mo sebeched el hire a rechad. Uaisei. Uaisei rubak. Se er a ki mla er a rechad a ki di mle hire a rechedemam. Oh. Le kede bekikl a lebo lak loureor. Uaisei. Uaisei. Me a ungil. Chelechang e tirke el chad el oureor er sei ta er Belau. Ng ngar er ngii a rechad er Belau, me a rechad er a Bangladesh, me a rechad er a Philippines, me a rechad er a Sina, me a Merikel. Merikel. Vietnam. Oh. Oh, I see. Sei kid a moktek, sel derellii el mo klou, e ng mo sebeched el hire a ngodech el chad, e mo sebeched el omir tia el expense el mo er a rebek el chad. El a rubak, e aki uasei. Tia, ng di ua ikel ko Merlin el uasei. E a tia el 12 percent er aika el tia el mo siseb a kmal meringel, kmal ngar er a bab, tia, me ke mekerang e ke mo ouchais el uaseng, ke mekerang a om mo uasei, kede medengei el uaseng 12 percent er a sale er kau. tia el mesois, earnings. E mkera omharau er ngii el ta er nguu me kau me a mechas el harau er ngii, kongei el harau er ngii. Me a ungil ker. Oi, le ng a bebil er a siobai a mechas a uasei, harau, e a rubak a sei ng diak le tia kmal mekerang. So, oi, sei kam kora smodii sei ng mekerang, e how do you pay that 10%? Me ng kora di mo ungil a rokui. Oi, e le ngka el mechas er ngak a Presbyterian. Oi. Me se er a kim kot el, oi, le kdu el uasei ka kirem el omelechar aika el longeltachel er kau er aika el ududem er a government, e ng diak le tia mle klou. Oi. 3%. E solang a ki mke ko kemam el oureor, e mo omes er a rubak a lomekngeltengat. Le ng diak di el ikel does, ng diak a sebechel el mer kid, me a diak el kora meksakl a ngerang, me a ngerang. Betok el klengeltengat. Aika kid el expense el rokui a diak el sebechel el mo er ngii. Me ng sei kid a lumes er ngii a mechas er ngak a uasei, tia mera el klengeltengat a doruul. Me ng diak obekikl. Ng di ua ika el lolekoi a iei kmo a sebelel a rubak a mle klou. Mo diak el sebeched el otekur. Diak el sebeched el oba el omsang a kmal kekerei, ngii a di mera el klou me di mla a sebeled. Sei kid a teletelel a lomekngeltengat er kid a rubak el di uaisei el ngar er a bades. Uaisei. Mekera omharau er ngii, aki mla harau er ngii el meketeket el taem, e bai merael el mo klou e diak ki mo merael el mo kekerei. Uaisei. Ng ngar er ngii a rebebil er a rechad el uasei, kakelel ungil bo molterau a rrom. Me ak mo diak, me a dekool, me ak mo diak, ng diak ki bo molterau el chang. E ng uasei tia mle klou a mo ker er ngii. Tirke el chad a ua Harry Fritz el mlo olterau a rrom. A mla broke. Uaisei. Me a Antonio. Uaisei. Oi, a dirrek el olterau a rrom e mla broke. Me ng a lebebil e ng mo, kede mo omdasu el uasei aika el dolterau a rrom a kmal mo ungil e kede kmal mo sei ko. A lechub e ng bai diak. Diak lomekngeltengat er a rubak. Me kede mo broke. Me a tekoi e. Sel uldasu el uasei ng diak dengesuterir a rechad, kede bai kora olengeseu er tir el melemall er tir. Ua le tia el rrom a mekngit er a bedengel a chad. Rullii el mo remuul a ikel diak el kirel el olibesengel er a medal a rubak. Ng dirrek el mo mekngit er a telungalek er ngii. Oi, sei kid, oi. Me a dekool me ng tomellau, e tomellii a sel dengai kid el chemoit. E ng diak a mondai. Tia kid a dirrek el ta er a kmal cut er ngii er ngka el rubak. Me a telungalek er ngii le ng, el ngike el ongeru el sister er ngak a kot el mlo urerel, a kuk ulureor el ngar er a hardware el obengkel a Klerang. Ng di se er a kuk oltobed a skuul, e ng kuk mlo mengureor el obengkel ngka el rubak er a stoa, e ng mengiil er a kuk mo soak a late el mo muchel e merolung. Me ng kmal ta example el mo er tirka el chad el oureor el obengterir el dirrek. Diak lungil mo lim e mo oureor. Me a kuk kora kerik a uase tia a challenge er Belau e rubak a rengeleked. Se kede kmal soad a lemei me kede olsisechakl er tir el oureor e oureng el uase ng diak di el telkib e kuk bo lemerek. E lolemolem el blak a rengrir el lak lolemall a bedengir el bo lungil a klengar er tir. Ka kuk kom kora share el uase ng ua ngera le kau a kot el klou el employer er a rechad er Belau. Me a kot el semeriar el mo tirka el rechad er Belau te mekerang mo diak lolim a rrom. E tia el siobai er kemam a kmal betok a ngar er ngii el di melim a rrom. Me sel te mo di oureor el mo Friday, e kuk diak lemei el mo Monday. Meringel tekoi. E oker er ngak el uasei, kemam a somam el loan a udoud, me ak diak el sebechir el loan a udoud. Le ng kiriu el oureor, e merekong mo sebechel. Tia, Me ak ng diak. Tia kid el ngar er ngii er chelechang el omerim el rrom er a uchul e ng diak bo moureor, e mekngit er a rebechemiu. E mo ngesonges. E olengesonges el mo er a rengelekiu el mo oungerachel. Uaisei. Diak el mechudel sel lekengilmii. E meringel a cheral. Kmal merang. Oi. Me ak kmo el uasei, ngak a di ngar er a custom. E tia el custom a kumes e ng dirrek el kmal meringel a cheral a doltirakl. E ng ngar er isei kid e diak el sebechek el mo er aika el, kmo er aika kid el illumel. E ng mekera debo, ngera mo er a custom, me a mo er a ilumel, me a mo er a dekor. Kmal merang, a priorities, tia el molekoi er ngii el rubak a ko olsisechakl er tir el uasei ngera priorities er kemiu. E tirka sel udoud el bo merek, e te mei er a obis. Aki mla cash loan. Tirka dirk mle mo cash loan. Uaisei. Tirka, tia a everyday challenge. A bek el sils el tirka el kerker a diak el sebechel el ngoititerir el mo er a tia el weekend er a payday. Le se, e le te di mo er sei, merekong e te ko, ka blsir, e te di nguu a lak mo ngar er a 6 dollar, 5 dollar. O, e mla. Bai tirka kid el, e kora chad er a obis el telkib el ngar er bab a kumes er tir e te meduch el save. Meduch. Ng di dirrek el ngar er ngii aika el mekngit el habit er tir el kumes er tir, te melamech. Uaisei. E dirrek el omart er tir el melim. Me aika kmal meringel a cheral. Meringel a cheral a buk, e te kmal me a bedenged. O, e mo mekngit a rengud er tir. Meringel a cheral e te kmal a bedenged. Tia kid el mo olsisechakl er ngii er a rengalek a se bo msave. Ia. Dirrek el omsave e ng ngar er ngii sel sebechel el ngar er a bank el uasei, me ak mekesakl me a lechub a mlik a metemall, e ng sebechek el di mera el mo el uasei a lek nguu tia el tausen el mo repair a mlik, ng mekerang, ng diak bo kborrow. Tirka diak. Le tirka mla mesterir a Bank of Hawaii me a Sandra. Me ng mla mo er ngii a blsir. E sola e uasei, lak mdeduct aika el ki molai er kemiu. Permanent. Ng diak el sebechel e ng. Me ng di ua er a Sandra me aika el bank el ki beskemiu a ki broke. Uaisei. Me ng chelecha sel bo er a obis el bo lolai a loan, e a mechas er ngak a di mo mes e kmo, ng diak, aika kired el reduce. Aika ng mo er a custom, ng mo er a kuk, mo er a custom, e lsekum ng soam a 5,000, e di mo a 2,000. Lolengeseu er kemiu me ng diak bo mkakoad er a blimiu. Uaisei. E mo diak el sebechel. Meruul a ngercheliu. Especially sel ngar er ngii a mekekerei el ngalek. Ak uasei sel denguu er a rubak el mo ousbech er ngii er a klengar er kid. E deposit aika el ududed e ng mo medei er a rengelekel. Uaisei. Ng diak kmal mesaul e le ng tia kid a dirrek el, ak melekoi a Nancy le dirrek el merael me klou el omes er ngka el rubak me a bechil me a lemeringel el oureor e dirrek el tirka role model, se le ng sel de employer e kede dirrek el kired el role model el mo er tirka el employee. Ng diak el di encourage er tir el uasei lak molim er tia el ududiu el bek el weekend. Tir me ng diak loruul me ng sebechir el mera el help el tir el encourage er tir el mo er a ungil teletael. Ng diak a kuk kora soam el ouchais el kirel a tia el kuk omuchel el a sel de bo de break e de lmuut el mei e kede mo omuchel er tia el kuk kora uldesuem el tia el kirel a beches el stoang. El uasei e mo mes er a osengem er Belau el mo er medad. Ng di chelecha uchul me a kuleker el kirir a rechad el oureor, tia a kmal klou el challenge. Medengelii a minister Tmetuchl me a tirka el chedal, kmal blak a rengrir, kmal blak a rengrir el melasem el olengeseu er a rechad er Belau el mo er ngii a urerir. Me sei kid el rengum er a omkekerei el uasei ak mo oureor el mo sebechek el mo er a skuul e mekerang. Se ng locha mekerang, kede locha ngerang lunguuch, kede mekerang e ngosuterir tirka el ngelekel Belau el mekekerei el ngalek er chelechang el mo er ngii sei kid el uasei ng ungil tekoi a tekoi er a ureor. Kede kora dirrek el omdasu er ngii. Kede omdasu er a rechad er a Israel e ke rubak. Tirka kid el mla lmuut el return el mo er a belurir me a ngerang. Ak omes er a YouTube e ng te mera el meduch. A rubak a mera el mesterir a llomes. Oh, oi. Te di mo a mesil el mo er a chutem. E a mesil a ochotii el uasei tia ng songes a ngerang, me a ngerang, me a ngerang. E te nguu, e diak a ralm. Me te figure out el uasei ng mekera doba tia el ralm er ker el taem, me a lechub e kede meruul tia el ralm el mo meruul er tia. El meruul a sersir er a desert. Oi. Me ng, ak uasei ng mera el kired el ua ikel molekoi el obengkel a rubak. Ia. Tia kid el 10% er kid. Me chelecha e rubak sei bo moruul a 10% e kuk sel gross sales er kau e ng ua 10% el. A lsekum ng ta a kluk, e ng chimo kluk. Chimo kluk, uaisei. Uaisei. Diak el sal meringel el ochur. Diak el meringel. O, ng di, oi, ng di bebil er kemam a se, ia, me kede berok el diak. Oi. O, tiang. E chelecha sel mo sei kid el kuk a mengedecheduch er a dart el telael. O, oi. E tia me a klungel sel bo mdasu. O, I see. El dart el telael e ng 10,000. Ng 10,000. O, oi, ng di mera er ngii, ng kora sel bo lekora er ngii aika el rokui a di kloklel a Dios, e ngka di olengit er a kbal di 10 el percent. Me ngak a dirrek el se er a klengar e kusuub er tirka kuk el uase, me chelecha ak nguu er se er a kot el mo ousiub, ak uase, ak nguu er sel gross a lechub ak nguu er sel net profit. E te kmal osisecheklak el uase, sel earning er kau, sel kot el nguu, a kot a rubak. 10% er a gross, e mo merek, e kuk mo er a tax office, e kuk 4% er a gross. I see. E mera el oureor, kmal dirrek el mla milsuub e mo oltirakl e ng mera el oureor. Kmal mesaul a rubak e, diak me kultur e kuk di dengua a commercial break. Oi. E mngii me a sesei el ralm e kuk teluut el mei. Okay. Okay. E le a rubak a di melekoi el uase, me a ungil a aquaculture, me a ungil a agriculture, aika el sebeched, mekerang sebeched el mo er ngii. Sel domes er a taem er kau, sel siobai er kau er a Irrai a mo open, e ki dirrek el medengei el uase kom ngar er a construction, e ngerang, ngerang clear. Me ng kuk kora di kerik a uase, ngera ikel kora mekekerei el siobai el mo omdasu e a rechad a kuk sebechir el kora mo er ngii beside the stock market. Sel mo small retail. Mekekerei el ua kemam el kora di kulemuchel, ngera, startups. E le ng dirrek el sebeched el omuchel el melai a klalo el mo er a stoang, ng di kiriu el diak mo er a ikel mo uchul e ng melemall er a bedenged. I see. Ng ngar er ngii a chance er kemiu el mo meklou. Me a diak mo olab aika el siobai er kemiu el omesterir a rechad er a Bangladesh. I see. Kiriu el own. Sei kid a telemall er ngii le kede uase ng diak a business er a Belau. E a lechub e kede ngmai me mesterir a rechad er a Bangladesh. I see. Diak el sal kmal kora el beroch el tekoi. A tituok el kemam. Oi. Er se er a kim start, e ki ulemdasu el uasei, mekerang a rechad er a Belau a mo own aika el business er a Belau. I see. Me a lebo er ngii a chance e ki mo a Sosio a ki nguu. Bo er ngii a chance e ki mo a Hawaiian Rock a ki nguu. I see. E merekong, e aike kid a dulemes el uase mekerang e E sebeched el nationalize aikang el mei er a rechad er a Belau. Uaisei. Me aika el bento dirrek el sebechiu el make a money er ngii. A lsekum kom rullii a product e create er a demand. Uaisei. A ta er a kisa el problem a aika el kuk a kmal mengiis el mo meringel a cheral. Me ng mo meringel a rechad el omechar. Me ng mera el tekoi. Me ng mera. Me a brak me ng mo meringel a cheral. Me ng ua ia kid el kuk ua ia ureor er a sers me a ngerang, a kirir el rullii a sersir el mo klou. Me sel bo el klou, e ng sebechir el betok aika el makit er tir me te make a money. Uaisei. Ng mera el tekoi. El a sel mdu create er a demand e rubak e ng kmal mera el tekoi el dirrek el kede advertise. A uchul me ng tia dirrek el moktek er tia el program er a Dotaut. Nancy, me a Pia, me ngak a omdasu el uase kede ngoititerir a rechad er a Belau el mo lmuut er a rechad er a sers, me a rechad er a omenged. El mei me kede mengedecheduch er tir, me a rechad a mo medengei el uase ng ngar er ngii a sersel ngar er ker, ngerang el dellomel a lolterau, me a lechub e ng kuk chad er a chei, me ng ngar er ker, e ngera lolterau. Advertise. Uaisei er a omomuchel. Me ng klou a ultutelel a advertising. Tia kid el create er a demand el lolekoi er ngii ngka el rubak. A lsekum e mo er ngii a demand e ng mo teterau a klalo. Me ng sebeched el mechar el mo er eou. Me kam kora mo smodii el mulekoi er ngii el uasei, kede mekera rullii tia el mo sorir a rechad. Uaisei, sei a rullii. Chelechang e ka me dosaod er a kukau. Mekera rullii a kukau el mo sorir a rechad. Uaisei. Me a ungil ker. A omolterau er ngii el mo reasonable e ng mo sebechel el mo titech, le chelechang a beras, sel mnguu el mei, kede nguu el mei, nguu el loia er a ureor, e kede diak moruul er ngii, e a 1 pound el beras a orrekemel a 5 pound el kukau. Ia, ia. Me ng kau a kirem el omdasu el uasei tia el oterulek. Ng mekerang e sebechel el mo sorir a rechad, me ng kirel el mo telkib el ngar er eou a cheral. El omeksor a rechad el mo limuul el mo er ngii. E le tirka el ngeleked a ngar er ngii a chimo er a rengalek el kiei er a blimam. Ngka a chetil menga kukau. Oi. E chetil menga diokang, ng di soal di menga beras. E menga rua pancake. Me ak uasei ng diak el sebechem el mo menga, ng diak. Ia, ia. Me ak mo, ng diak mo menga kungil. O, ia, bo lsebechel. Me ng kede omeksau er a rengalek el mo er aika el, kid a mla create er a demand el mo er aika el klalo el ki molai er a ngodech el beluu. Uaisei, me ng mera el tekoi el rubak. Ng kired el create er a demand er a rechad er a Belau el mo melai aika el keled el ngar er eou a cheral. E mo eventually. Sei kid. Ua ia de sacrifice er a uchelel. Ko nguu a cheral el mer eou. Uaisei. Oi. That's the key. A ta er a problem er kid a kmal meringel a tekoi er a EQBB. Aika kired el remuul aika el sers el mo melemalt. E merekong e nguu a plau el mo me kede plau me ng beot a dengar er a sers. El aika el sers er a Ngebard sel mo mes e ng sebechir el ngar er a sers le ng di melemalt. O, e me ng diak el uasei, kora olang, o, merang. Me ng kmal meringel er a rechad er a Belau el meruul aika el delemelir el mo iasu. Merang. Merang tekoi. Al merang. Ng kirel a EQBB el mo telkib el obok a medal. Uasei, mekerang a dolekeseu er a refarmer er a rechad er a Belau el mo meruul a sersir, me a lebo er a ngikel e ng mekerang a loruul aika el. Uaisei. Le ng kired el replace er aika el klalo el ngar er a outside el mei. Uaisei. O, e ngak a dirrek el mla ta el kuker er a bechil ngka el rubak el uasei, omko me a rechad er a Belau a mo remuul aika kid el oterulir el betok e consistent. Blechoel, ng diak kuk di el ta el taem el stop. E a stoa ng sebechiu el mei el olterau, kmal, ng uasei a dang. Kmal sebecham el mei el olterau. Me ng di sei kid el demand el lolekoi er ngii ngka el rubak a sei. mera el kired el kuk me a cheral mo er eou, e me remuul el mo klou. Me sebechel el oil. Kmal kirir a rechad er a market el rongesii. Rongesii tiang, kmal merang. Le a sel debong a bebil a cheral a market a mla, a kuk a mla mo er bab, me a kuk a dirk kmal changes el. Me a lechub e te kuk tia market sel lousbech a udoud el ngar er ngii a cheldecheduch er a kmo ng techang, kemeldiil er a techang. E a kuk lak a ikei, e te kuk stop e uasei, e lak a. Ng kirel consistent. Ng di a chelechang, me kora consistent a kumes e tirke el mo er sel shape mo er a Irrai. Me te blo olab a oterulir el mo. Me a chelechang e tia el bimam a olab a oterulam el mo. Ng di tiang a bai mla mo klou a beras el oteruul. Ng uaisei. Me a noodles, e kmal mekesai a ongraol. A ongraol. Ia, ia. E kid a chad er a Belau a dirrek el soad ongraol. Kmal, e ungil er a bedenged. Oi. Ungil er a sel kudengei ngka el ngelekek el uasei, ka bo er sel eou el check el ngar er ngii a kukau, ng diak a. A di, o, o. Mera el dulel e rubak, mera el tekoi el molekoi. El a beras a beot a cheral. Me ngka el kukau el require, a lsekum ke kekerei me kleim, e ng require a ureor. E mera el kmo ng klou a mekleim me a lechub e ng sersem. E ng sebechem me a mesil el oltuu me a mesil a become part of this thing instead er a kid a chad el ousbech er a rengud, chad er a rengud el beluu el mo er a sers. Uaisei. Kmal mera. O, o, me ng telkib el mo sebechel a technology. Ng dirrek el kmal mera el tekoi el lolekoi Nancy. Mo er a rechad er a Israel. Kede mo apply technology, e a chad er a Belau a own aika el sers. E le kid a rechad er a Belau a kmal ngeltengat. E le a rua Africa a mla mo diak a ralm er ngii. Uaisei, kmal mera. Me a rechad er a rua Siberia a kmal mekelekolt. Uaisei. A rechad er a Ukraine a kmal mekelekolt. Uaisei. E kid a di ungil a tia el kleald el all year round. All year round. Ng diak a ralm er a klekolt el ka, ng diak a reason why. There's no reason why. Ng diak a production er kid. Kmal merang e rubak, me ng a di tia kid el work ethic er kid a kired el olekiis er ngii. Kmal merang. E le a rechad er a Ukraine a di mla mo ungil kuk di 6 month e kuk diak lolalem. Sei. E kmo ika kede melalem er a Belau, ika bek el rak el di lolalem, di lo. Uaisei. E le a kumes e a rechad a meruul a melalem aika el corn el oltaut er a tia el grocery. Oi, a kumes. Ng di ka, di corn er a rechad er a ngodech el beluu. Uaisei. Ng diak a corn er a rechad er a Belau. Uaisei. Uaisei, me mo mekngit a rengud el uasei. Me te ngar er a corn. E? Te ngar er a corn. A kemam a mo omechar. Me a rechad er a ngodech el beluu el dirrek el mei e te omechar. O. Aika el corn el beliul. O, oi. Aika el fresh el corn el lolai er a sers. O, oi. A kumes a rechad er a Ngcheangel me te mla mo melalem, ng di se er a last el kibong e ng kora diak el, ng kora di mekekerei el sers el a kuk di ngar er a bita er a blai. Me ng diak kudengei el uaseng, a mera el omko te mo apply aika kid el technology el. Ng di ng kirir a rechad el sel lomuchel e te mera el blak a rengrir el lomuchel e kuk el invest a me meringel a cheral mesil e di lomuchel el stop e ng diak el loureor. A mekekerei a. Uaisei. Me chelecha kuk domes el mo er medad e rubak. Chelecha kid tia el kora mekekokil tia el pandemic el kuk kora mekekokil el mer eou e Nancy, me kede mereng a sulel a Dios el uase kede selbechakl el me lmuut er chelechang. Me ngak a oumerang el uase oi kid a lmuut el mo bok tia el Belau el tourist a lmuut el obult el mei. Ak dirrek el oumerang el uase a tourist el obult el mei a beches el type er a tourist. Ng diak di el chad er a omelchelebakl el merekong. Te betok el tourist el tirke el dedung, sorir el osiik a culture. Sorir el suub a kora culture er a beluu, e kuk mo kmai ikel kall er sel beluu, mo chuarm a kall, me mo meet er a rechad er tia el sel beluu. Tirke el cultural experience, e omesubam el uase ng mo 40% er a tourism er chelecha el mo er medad a cultural tourism. Oriented, yeah. Me ng, okay. Chelechang e rubak a kuk kerik el uase ng ngera kora osengem A kuk domes el merael el mo er medad. Me tia klou el stoang er kau, me a telungalek er kau, Surangel and Sons el open. Me ng dirrek el soam e ke di kau el kuk kora announce el uasei ngera kuk urungulem el kirel. Chelecha se dirrek el somam el mo meruul a kora blil a blengur me a ngera er a chelsel. Ke dirrek el osiik a rolel a rengalek er a mo mengai aika el fresh el kall el dekuk. Uaisei. Diak di lolai aika el kall er a Australia el ua er a meng me a ngera el di. E ngar er ngii a preservative er ngii. Uaisei. Me ng dirrek el omes el bedul aika kid e mera el uaisei. A domes el bedul a ngar er medad e a ngar er a December, mo er a January, e bo sebechel a rebetok el tourist el mei. A uchul me ng diak el mei er chelechang a tia kid el secher. Ng di chelechang mera el mo kekerei. Mera el tekoi, saul a Dios. Me a chelecha a president a mla melekoi aika el bebil er a beluu el uase bo fly mei, me a ua Ngirai me te dirrek el mla mo melekoi aika el bebil er a beluu el uase bo fly mei. I see. Ng kired el advertise, e a lemei tirka el tourist e kede mo ungil er tir. Uaisei. A ta er a problem el kumes er ngii a rechad er a Belau a kired el develop a kmo ngera me a lemei el mo er a chelebacheb, e ng diak el sal kmal meringel el olengit. Uaisei. O, tia kid se kmal mera el. E ng ngar er ngii a rolel e ng mo diak el meringel el olengit. Ng diak di mo mekall aika el chert el di ngar er a full speed. Oh. Ke di ngar er a hansok e oba el mo. Oh. E uaisei kid e ng sebechel el diak bo mkelii a ngar er a okedei el kalong e mo er a chelebacheb el lmuut. Oh. Ng di tia a di bong e di mnguu el mo terkii, e tia soal mo ngar er a okolem el mo er a okeuid el kalong a omus. Oh, le te di full speed? Oh. Oh, mera. Me ng kired el mo meduch el economize tirka el chad el omekall aika el chert. Me sel lotobedii tia el cheral a chert er tir e ng ngar er ngii a mo ker er tir, me a dirrek el ngar er ngii a lenguu tia el tourist el diak el uasei, kmal takai. Tirka 500 el mo er a 600 el di mo er a chelebacheb e mei. Oh, oi, mera el meringel el tekoi. Yeah. Oi, a uchul me te mo sorir el uasei, ka hale ki kuk mo mes er a bebil er a beluu. Yeah. Ua Huriping me a Vietnam. A cheral a cheluch a dirrek el kmal has a lot to do. Mera, kmal mera. Oh, oi. E ng di mo ikel lolekoi er ngike el rubak, a lsekum ke di merael er a, let's say, 25 and 30 miles per hour. E ke mo er a destination er kau. E enjoy, e kau el chad el ouchei er tia el klalo a medengei el uasei, ng dimlak el klou el cheluch a kutebedii, me ng sebechem el lmuut el nguu el mei el mei. Oh. E ng sebechir a rechad el merael el kora omsesos aika el chelebacheb e kom merael el mo. Sightseeing. E te kuk omes el merael el mei. Te diak di bo el uasei te mo er a chelebacheb me di mkrokl e mnguu el mo. Usul mo bo er a Blue Hole e mekerang. Oh, I see. Omkei ko kemiu el omsesos e merael el mo. Kmal mera el tekoi. E ng ngar er ngii a tourist el mo sorir el uchul te mo er aika el kuk ua Indonesia me aika el bebil er a beluu e rubak le te ngar er aike el kora traditional bangka. Oh, oi. Me ng pat, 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 ng di tirka experience. Oh, oi. Tia kid el omsesoes. E kid a kuk mo, e obes e kmal bekerurt a chert er kid. E a ua diesel. Let's say diesel, diesel, like, ua ikel, el a diesel a diak el ungil el dousbech. Ng sebeched el ousbech aika el, ngar er ngii aika el chert el ousbech a ngousbech a cheluch el di ua ia lousbech a sidosia. Oi. El aika kid el chert a diak el sal ousbech er a klou el cheluch. Oh. Me a lak lousbech er a klou el cheluch, e ng sebechem el di mo er a chelebacheb e me charge er tir a 350. Oh, split er tir a klalo. Me ng ngar er ngii a cheral a cheluch me el mo lmuut er a taem el mo betok a retourist. El a tia mekesai a retourist e te mo di el mo er bab. Uaisei, kmal meringel a cheral. Yeah. Bai kam beches el technology, beches el mesir. Oi, aki olab a bebil er ngii. A mla, ng sel olab a mla mo er ngii a kmo 2 years el ki bo olab aika kid el four stroke. Oh, four stroke. Oh, okay. Dirrek el kmal oumerael el molekoi el se er a lomuchel a tourism industry. E kemam a dirk ngalek e dirrek el tour guide me ng bai ungil a dobtiterir a tang orung el tourist e dungil er tir, el tang orung el tirka a betok a ududir e kerekikl er tia el lukel a klengar e sorir sei kid el experience. Ng bai kuk ungil er a omoba tia el kederal a ert el mui er a 20 el chad e di blow el. Ng kora diak a experience. E ka dirrek el kmal chad er a tourist. Sei kid a kmal dirk kekerei me president sel taem. Kemam a mle chad er a tourist, e sei kid er a ngar er a mong e kim charge er a tourist, e ng di 35 dollar a chimo el chad. Kom mesa isei. E kom miruul a bento, a lechub e kom kora tingel a teblo el diokang, e mesa. Aki mong e merekong e sei kid a mlo sebeched el ngar er a chei, me aki ngar er a chei, e meruul a ngikel e te mengang, e. Kmal cultural experience. A kmal, aikei, a mlo betok a tourist er kemam. Oh, oi. Di se er a kbo er a Congress e mlo diak kim ngar er ngii. So, e me aki ulterau er a Sialum. Oh, oi. Oh, oi. A problem er kid a rechad er a Belau, a bebil e sel debo er a siobai, e ng soad el di mo rich overnight. Kmal mera el tekoi el rubak. Kired el mo ungil olemedem, e merekong me ngke kid el omekeroul er tia el urered. Ureor. Ureor, me isei. Start small. Me a bo lengit er kemiu, me sel bo mstart a siobai er kemiu, e lak di mstart e mduk me ak mekerang e mo, ak mo klou el mo, okay. Oh, ak mekerang e mo millionaire a klukuk. Oh, oh. Ng diak el sebechel. Kom mekeko kemiu, mekeko kemiu. Oh, oh. Meduch a rengmiu. Le belumiu. A belumiu a mera el sebeched el uasei a eanged a limit er kemiu le ng kid a di bek el sils el di el sunshine. Oh. Ng diak a snow me a. Diak a kmal meringel. Perfect for a show, yeah, a blid, a diak di dongeald er a ikal, se kid a di mondai ikal condition, ikal diak el ua ia bo lemeklekort, bo lemeklekort a blil, ua tirke el ngar er a ngebard e kemad. Uaisei, kede mo freeze. Oh, oi. Ng diak kmal ungil me a lorrenges a remekekerei el chad, a tokubets a remekekerei el chad el chelecha el taem e rubak e a uchul e ak dirrek el uasei ng mla mo national crisis tia kid el suicide. Le remekekerei el chad a mo di omdasu a material things. Tia kid el mo er ngii el uasei a lebebil e te mo uasei, o, a klengar a di kirek el di mereched el mo millionaire, a lechub ak di mereched el nguu a soak. A lechub e ng diak, tia el molekoi er ngii a uasei kede mekeko kid, mekeko kid. Start small. Start small. Aike el ngar er ngii el klengeltengat er kid a dousbech. Yeah. E ak dulii a chimo el siobai el kora kmal beot el siobai. A Surangel a ki ngar er a Sirei be ng uasei me mngosukak el mechar a lawnmower er kau. E bo kulaml aika el blirir a rechad el bliliuekl. Me ngka a di millaml aika el blai el mo lmuut er a lebo er a high school. Oh, oi. Oi. Me ng dimlak lomdasu el kmo, ak mekerang e di ta el kemam tia el blil ngka el chad e nguu a ngar er a okeim. Uaisei. Oh, oi. Ngar er a kekerei el udoud el ko se keisang er a el uasei ng tela omechitii er tia el cheral a llechul tiang. Tia diak el klou el kerir el llechul. Maripe. Ng sebechel di ngar er a 5 dollar, 7 dollar, ng omelii tia el chimo el blai. Me ke ng ua cheral meriou. E sei kid a kulekoi er ngii el uasei, mekerang omerellii a chad el mo semeriar er tia el mo olterau er ngii. Uaisei. Rullii a cheral mo er eou. Uaisei. E le tirke el chad er a rua Thailand me a ngera el tourist a uchul me ng te bo dai job, te ousbech aika el mesir er a soldsia, e sola e merekong e mekekokterir el oltak er a rebetok el chad. I see. E di bongbong aika el ikal. Di soro, o, e di soro e sightseeing. Yeah, that's how you make it. Ng di a kmal soak tia el bla el share er ngii el kirel a ngka el president er a lengalek el lola mla blai, le ngak a dirrek el ulemuchel el mla blai el meliuekl er tia el medal a im. Me a remekekerei el chad, ng diak el lak a ureor. Sebeched el melamel a obliil, a ngar er ngii a resebechir el ngar er a oderuchel, el kuk mengit er a ngera el telchellir a rebechas, aika el rokui a di ureor. Ng $30 a chimo el bangkla. Ng kmal mera a ta el sils. Kot el udoud a $30. Omko ng ngar er ngii a ngalek er a Belau el kuk semeriar el ngar er a oderuchel er a remechas el mengit er a telechull er a sers me a mesei. E a tia a udoud er a ta el sils. E mo er a mesei. Ngka kid ngka el rubak el uasei ng milsuk a $65 a ta el buil er a lesoldau. Oi. E a chimo el Bangladesh a $30 a ta el sils. E a tia ngodech el beluulechad. Oi. E a ngar er a Bangladesh e te di mesuk a six, diak, $3 a month, me a $5. Kmal kekerei, a kuk exchange rate er tir a kmal kekerei. Kede mla tomellii tirka el chad. E a kmal merang e kede. Kmal merang e rubak. A ta er a kired el omes er ngii a, el a, e ng kired el olengeseu el uasei mekerang a rechad er a Belau a mo telkib el ngodech a diet er tir el mo uai a irechar. I see. Kmal merang. E tia skuul. Me a locha kired el mo er a TV e kuk aika el kal uasei ke kmal ungil. Le locha a rengekek el rokui me a re grandchild er kemam a tir el menga a kukau. Uaisei. O. Di sorir el melim a mengur e merekong. O. Me ng le ng diak el ngerang. Te di mle kekerei e menga cereal me a, uaisei, a rameng. O, o. A pancake me ng mla mo diak a lebebil e te nguu ngka el kukau el mei e kmo, ngka kora diak lungil a, ngka kora mechut a teletel. Me ng kede olsisechakl er tir er a blid. Uaisei. E return er tir el mo, le ng, el a health a ouchais el uasei tia el kukau a kmal betok a ikel ngar er a chelsel el dousbech. El eou er ngii me a merang. O, oi. Ng diak el ua ia diokang el kuk di mekesai a eou er ngii. Tia kuk kukau a eou er ngii el kukau. O, oi. Me kid a kmal ngeltengat er aika el keled. Kmal merang. Ng fresh. O, oi, ngka kid a Nancy, tirka el mechas a dirrek el kmal mo rech er aika kid. Ngka melalem el dellomel, me ng mera el, ng locha omuchel er a blid el dolsisechakl er a rengalek el lmuut el mo sorir aika el keled er a irechar. O, oi. El chelecha el kora dorael el mei er a ulebongel, e ng kmal kuk somam a kuk bo mshare aike el kuk soam el ngar er a uldesuem. El soam a rechad er a Belau a bo lodengei. Me a rengalek er a Belau a tokubets, el chelecha el osengem el kuk el chelecha el taem el merael el mo er medad. Ng diak a kulekoi er ngii a se chelechang ng mla mo mekngit el chelecha a Belau a mla merael el mo kmeed er a rengebard. Me chelecha sel stoa el ngar er a did a ki introduce aike el ua ia er a rengebard el mo er ngii. I see. Ng di diak ki bo mstop el mo melai aike el kall er a Belau el olab el mei. Uaisei. Me ng le chelecha tirka el ngalek er a Belau a kmal sorir tia el bem er mei. Ng di sorir kuk ngar tia el hamburger. Uaisei, ngar tia el rael. Le kid a remeklou a kuk ngar tia el udong. Oi. Bo doruul a kukau el mo blauang er a burger, e sebechel el mo udong. Why not? Chelecha ki somam el meruul sei kid el mo bakery e omes el mo mekerang a doruul aika el kukau el mo loaf. Oi, uaisei, kukau me a brak. Me a udong el dirrek el sebechel aika, you know. Ua el Merikel ko. It's better than regular flour anyway. Me ng locha mo er ngii a techall el kuk sebeched el kuk eko sel bla bo el open a beches el stoang. E kuk te kom de kora film er a chelsel. E tia el bla el delii ngka el rubak el uaseng a kired el kuk ngar er ngii a remechas el meduch el kora meruul a ngerang, a kall. E kede kora film er tir, olecholt er tir, me a rengalek a mo sorir aika el kall el loruul a remechas. O, el ungil kall er Belau, ungil er a bedenged. Ng dirrek a Irene el kirel el mera el mo part er a menu er a elementary school. O, e kede rullii ngka el kukau el mo ungil me ng sorir a rengalek el me ngar er ngii. Uaisei. E rullii odoim el mo sorir a ter er tia. Me a dirrek el ikal rodech er Belau el diak el ua di sel a tuu me a bobai me a. Sel klou a belkul a mengur. El a tirke el ngelekam a di sorir a ikal fish finger. Ng uai, ng beot a lo. Ng diak el sorir a kora beldakl me a ngerang. Mengetii a, o, outundel ngikel. Me ng. E ng di ungil, e kede lmuut el mo mesterir. Ng di el ngikel. Ng uai sel fresh. Ng di diak el sebechir el mengal obengkel a kukau. Te kuk menga ngii me a beras. Ngii me a beras, me a lechub e te kuk di mengal di uaisei. Di uaisei. It's better than not eating fish. Ng di a ungil a renguk el uaseng mo er ngii a oterullel a kall, me a omeruul kall er sel el fresh. Kid a mechar a ulebongel e rubak, er a kuk interview er kid er chelecha el sils, e kau a kmal anytime el di somam el mengedecheduch er kau. Kede locha kuk di mei er tia kid, e merekong e kuk mo mengesimer. Ng ngar er ngii a kora soam el urungulem el di kmung e dongesimer. Ng diak, ng soal di mengedecheduch el kirir a retourist. Oo. Le sei kid a domes er ngii, ng kora ungil a techall er ngii er chelecha el mo er medad. Ng uaisei. Me kede uaseng bo moltak er a retourist el diak mspeedo. Kom di sorom me ng diak el mo kemd a cheluch. Uaisei. E kemiu a kuk ngar er ngii a omenguu. Tirka di sorir el mo er a Ngemeaus e mei e nguu a 500. Yeah, more than half er sei a cheral a cheluch. Uaisei. So, yeah. Me a double uaisei, Nancy, kede locha kuk mo mengesimer. O, e rubak me a kuk sel kuk lluut el mei, e ke kmal mesaul. Aki kot el ungil a rengmam sel mei me kuk, te kuk cheldecheduch el. Aika di cheldecheduch, ng di sel lorael er a TV me a internet, a rengalek er Belau me a chad er Belau a kuk remenges e suub er aika el urerem. E mekerang a kuk tengititir tirka el ngalek er a mla tuobed er a skuul me a rebetok el ngar er a Merikel. Kuk tekoi er a invite er tir. Tirke a omes aika er a internet. Oi. Ta er a ungil a uldasu e Irene, tia kuk mekerang. Ta er a Surangel a mla melekoi er tirka el teru el ngelekel, e kuk rua, ngelekel Eric a diak lomdasu el uasei aki mekerang e. A Moded me a Ultei a kuk kora melai er a siobai. Le te omdasu el uasei. Ololengeseu. Oi. A family business. Le ki mla mechuodel. Uaisei, family business. Mla mechas er ngak a uasei kid tia el mla mechuodel. E solang e mla mo diak el sebeched el ikal e ng di Eric me a Irang a merolang. A Irang, oi. Diak, a Dios a kmal di mo ulterekokl a rokui el tekoi, e kemiu a mla mekerreu er tir el ungil a ulekerreu. E me isei a se ngak a mla mo tirke el chad er a Congress a kbai mo olengeseu er tia el stoal e tia. A kabelment a ngodech. Meringel. Meringel tekoi. Okay. Okay. Sulang. Okay.